По-прежнему статный, молодой, абсолютно не лишённый чувства юмора, вместе со своими некогда учениками-дзюдоистами погружён в воспоминания. Яхье Мережкову 20 мая исполнилось 80 лет. Этот человек — основатель школы дзюдо и самбо в республике, а несколько поколений его учеников прославили Ингушетию спортивными достижениями по всему миру. Великим победам, как правило, предшествуют неимоверные трудности. В случае с Яхьёй это холод и голод депортации, потеря близких в Казахстане, чувство безысходности. До 48-го, 49-го года чӀоагӀа хала яр, даа доацаш, мала доацаш, кхы нах бовш, шийла елаш, дагадоагӀа сона. ДагадоагӀа сона цхьа са даь-йиший кухта юбка яр, вязаный. Из юбка кӀал уллаш, гӀовгӀа йоацаш лаьтта, прямо на земле. Се уйла дагадоагӀа сона, со где-то 4 шу, 5 шу даьнна со кӀаьнк волча хана. Венна саг дӀаволла, бӀаьшта ца доалаш, лайх дӀа а бехкаш, бӀаьсти яьлча, хьабоахаш дӀа а бехкаш, иштта халонаш эзар. Тха цӀа дагадоагӀа сона, цхьа землянка яр тха, наькъа йисте бригада дӀаболаш, цхьа наькъа йисте яр тха. Буран заместить де, уж гораш валла, ара валла, заместить де, цӀа мичад ца ховш. Иштта трактораш тха бада тӀа гӀолла дагадоагӀа сона, наькъа тӀа гӀолла йоах нах. Вернувшись на родину, устроился работать шахтёром, возил руду на завод «Электроцинк». Там же, в спортзале обогатительного комбината в Северной Осетии, начал заниматься вольной борьбой. В 1962 году призвался в армию. По месту службы в Кемеровской области впервые принял участие в соревнованиях по самбо. Год один раз самбо соревнования хулар цар. МВД войскаш яр уж. ТӀаккха цига иштта выступить де деза аьнна, цу команде выбор дир сона. Ну, короче, иштта воагӀаргвар со аьнна, аз аьлча мегаргда аьнна. ТӀаккха цига просмотреть даь, хьажажа тӀехьа, ер мегаргвар ва, ер да аьнна, со сборный да. Иштта заниматься даь, цу кхаь шера заниматься дир аз. Побеждать деш, второе место йоаккхаш, третье йоаккхаш, первое йоаккхаш, иштта из дир. ТӀаккха внутренние войска первенства Советского Союза цига вигар со. В 1964 году выступил на первенстве войск СССР. За второе место Яхье Магомедгиреевичу присвоили звание мастера спорта Советского Союза. Признаётся, что тогда одним спортом его мир не ограничивался. Нужно было обустраивать быт, соответственно, и зарабатывать. В качестве тренера он заявил о себе в 1970 году в Назрани. На заводе «Электроинструмент» устроился методистом по производственной гимнастике. Далее началась эпоха становления самбо и дзюдо в Ингушетии. Подвальное помещение самбо яьнна хеза. Цига футбол тӀа ваха ӀокӀалваьнна, цхьа маташ, гимнастический маташ дола, цхьа дивш йоацаш, е цхьа хӀама йоацаш, иштта цхьа занги 6 на 4 комната дар. Цу чу заниматься дар бераш. ТӀаккха со мала футбол тхайчул тӀехьа бераш валла тӀехьа дӀадахалдар сона, Ӏомаде тхо, уж да, вож да, согт мийса хьона. Иштта из дар оаха аьнна. Мегаргда аьнна, иштта дӀаволавенна, бохбе дӀаволавар со. ТӀаккха балха дӀаэца со аьнна аьлча, дӀавала, хьа самбо хац укх сага. Е укхаза ковёраш дац, е форма яц, е провести зал яц, е яр веций цхьа хӀама. Работал директором спортшколы, выходцы из которой получили всесоюзную известность. Начали поступать приглашения из Москвы, Украины, Казахстана. О золотых медалистах из маленькой Назрани говорили все прославленные на тот момент тренеры из союзных республик. Мережкова в качестве тренера хотели заполучить многие. Воспитывая чемпионов СССР по самбо, он и сам выходил на ковёр. В 1977 году на турнире в Алма-Ате получил второе звание мастера спорта. По стопам отца пошёл и Муса Мережков. Он тренирует детей в ДК города Назрани. Тхо Алматера цӀадаьхкачул тӀехьа Яхьяс иштта сона помощник веза, цо цхьана болх бергба аьнна, иштта болх дӀаоттаваьвар со. ЦӀерчо, бакъдар аьлча, иштта цхьа Ӏаяхча бар со цу балхаца. ТӀаккха ха дӀа мел йода, берашца чам чу а бийна, царца, цар азарт а, цар леладар а, царна юкъе цхьацца бола бераш бар, чӀоагӀа азартни болаш, чӀоагӀа иштта заниматься де чам болаш. Цар иштта из дӀадоладар сона, царца чам дӀаболабалар сона болх бе. ХӀанз уже мел хай 23 шу да аз болх бу тренер волаш. Цу юкъа иштта бераш хиннад вай первенство Европы, России, мира котбувлаш бераш хиннад вай. Специализированный зал дзюдо, построенный в честь победы Хасана Халмурзаева на Олимпийских играх в Бразилии, назван имени Яхьи Мережкова, патриарх ингушского самбо и дзюдо, мастер спорта СССР, заслуженный работник физической культуры России и заслуженный тренер Казахской ССР. Его вклад в развитие ингушского спорта продолжается. Он трудится до сих пор в ФОКе родного Кантышева. Адам Мережков, Новости 24.